Kaulâ malemma neng daerah kaulâ, mangkèn la maso' berita di mana-mana. Kaulâ èstona todus kaulâ. Bâdâ orèng èobbhâr. Patè'èn èobbhâr, Pak. Kan empèyan maso', kan? Èngghi, ghuru dâjâna compo'. Kaulâ parappa'na bâdâ parjhâlânan malemma. Ghellâ' pagi, kaulâ ngabâs. Duh, apa polè, rè? Ternyata ditengarai asmara. Mon ghi' la cè' terrona nyarè ka sè ta' andi' lakè, kan iyâ. Mon ghi' cè' terrona, jhâ' pas entar ka binèna orèng. Sè lakè alako jheng-bhâjheng, ra'-berra', demi kaangghuy menghidupi binè, demi kaangghuy menghidupi ana', sè binè akhèrra maèn bur-lèburân bân lakèna orèng, ta' kèng korang ajhâr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para habaib. Kita doakan beliau-beliau senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur. Kita semua semoga senantiasa mendapatkan barokah dari beliau-beliau. Utamanya Al-Habib Abdul Qadir Al-Hamid, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Sè molja para kiai, para masyayikh, para alim, para ulama, para pengasuh pondhuk pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para ustadz, ustadzah, muallim, muallimah, kong-langkong muallimul Quran, sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja tuan rumah sakeluarga, sè malem samangkèn mabâdâ acara 1000 arè dhâri wafatèpon Èbhu Sabiyah, sè malar moghâ èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, èpasalametta dhâri fitna kobhur. Kaulâ ajunan sè adu'aaghi malar moghâ èkabârisa husnul khatimah. Sadhâjâ bapa', sadhâjâ èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Mènabi berbicara tentang masalah kematian adalah sesuatu yang pasti tidak akan pernah kita hindari. Tapi walaupun tidak bisa kita hindari, kaulâ bân ajunan jangan pernah berkecil hati. Karena kita memang dicipta menjadi manusia sè ghu'-lagghu' ka'dinto langgeng, tapè ghun apinda dari satu tempat ke tempat berikutnya. Itu adalah merupakan proses kehidupan. Karena kita endingnya nanti suatu saat kita akan kembali kepada Allah. Maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mènabi bâdâ rèng matè pas ngoca', "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mangkana kalimatta, "Tsumma ilaina turja'un." Kemudian kepada Kami kalian dikembalikan. "Kullu nafsin dza'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Bâdâ ayat polè, "Kullu nafsin dza'iqatul maut, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Kembalinya pasti kepada Allah. Coma abâ' ka'dinto abâli ka Allah, tapangghi sareng Allah ka'dinto bertahap, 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 bertahap. Berproses, berproses, berproses. Pindah dari suatu tempat ke tempat yang lain. Lah, perpindahan dari suatu tempat ke tempat yang lain, ka'dinto para rabu, kabâdâ'ânna laèn. Kabhutowanna laèn. Kaulâ bân sampèyan nalèkana ghi' bâdâ neng è tabu'na embu', sè èkabhuto ka'dinto ponapa? Asupan gizi sè èkèrèm lèbât bujel. Plasenta nyamana. Mangkana pas ghu'-lagghu', sanna lahèr ka'dinto pas èketthok. Karna la ta' èkabhuto. Pakan pas alobâng bujella, kecuali bujel kennong. Alobâng kecuali bujel kennong, èngghi. Alobâng. Kemudian setelah dia hidup di dunia, ka'dinto makan ampon melalui ka'dinto. Posisi kita beraktivitas beda. Kaulâ bân panjhennengngan nalèkana bâdâ dâlem tabu', posisi aktivitas kita itu ndak terbalik. Cèthak bâdâ è bâbâ, soko bâdâ è attas. Itu adalah lutfillah. Allahumma kama latafta bi khalqis samawati wal ard, wa latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah menampakkan kasih sayang-Mu ketika menciptakan langit dan bumi. Coba abâssaghi. Dari saking sayang Allah, cintanya kepada kita, nyipta'aghi langngè' rè bersè. Adâ' tiangnga. Bi ghairi amadin tarawnaha, tanpa ada tiang sè bâdâ. Nèka mon pas bâdâ tiangnga, dâ' remma pesawat sè lèbât. Ta' rèng pas thong-tapenthong è' takaè'. Ghu lebur ngèdhing kabhâr bâdâ pesawat takaè'. Pas bilâ dâpa' ka Mekkah? Bilâ dâpa' ka Mekkah? Pas ngoca', "Tiangnga mèrèng," èko. Jhâ' rèng mamèrèng, jhâ'. Langngè' rè. Èngghi kan? Jhâ' ghentèng bucor la pelengngen. Terop robbhu jhâ' la pola mencol. Langngè' robbhu, wah, kiamat. Adâ' tiangnga. Ya Allah. Luar biasa ki kuasa Allah, betul kan? Ini loh diciptakan semua nih. Sakharna lakum, sakharna lakum, khalaqna lakum, khalaqna lakum. Ini kan kami ciptakan untuk manfaat kalian. Kami tundukkan biar bermanfaat bagi kalian. Mangkana sampèyan mon nompa' sepeda motor bân mobil, baca ka rowa, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza." Sakhkhara lana hadza. Maha suci Allah yang telah menundukkan ini untuk kami. Sepeda motor ghuru èpatundhu' ghuru. Ghuru mon ta' tundhu', èpabiluk kiri ka kanan ghuru. Ngerem bâ' ghun nyolodur. Pa' pojhur ghi' aro'-toro'. Sè ghuru sè matoro', sè pas dhâddhi apa, aro'-toro'. Allah. Jadi, ditundukkan, ditaskhir gitu loh. Ditaskhir. Ghuru, ombak ghuru. Ghuru ditaskhir. Embiyan ghuru ombak, ghuru mon pas tidak ditundukkan, ta' kèra tao karassan ko' tasè', embiyan. Sapa sè majângnga ma' nyarè lako? Ètondhu'. Dhâddhi tasè' ghuru èpatondhu'. Dhâri sakèng tondhun, soro kala' jhuko'en padahal ta' noro' ngobu. Lepas ngonè'è ngono lho. Bilâ sè nabur mennir? Bilâ sè makanè? Lepas rajâ-rajâ èkonè'è, rajâ-rajâ èkonè'è. Polana ollèna ta' padâ bân ri'-bâri'na, la pegghel dhin sapa jhuko' rowa. Mayu, dhâr-sadhârân. Polana ta' ollè jhuko', wah, entar acabis, pas ngoca', "Ajâriyâ bâdâ kaju sè ta' patè sèpa', can sapa jâ' omma tao. Ma' bâdâ jhuko' tako' ka kaju." Rejekkè nèka mara rabu la bâdâ bâgiyânna bi'-dhibi'. "Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha'." Akan tetapi Allah menurunkan rezeki itu dengan kadar yang dikehendaki oleh Allah. Orèng rè la bâdâ-bâdâna. Ya' kolè cè' kènè'en. Adâ' sè kènè'an polè. Kèng la rejekkèna. "Walakin yunazzilu biqadari ma yasha." Pas langsung padâ conto. Iyâ. Iyâ. Mangkana mèyan ta' bisana kènè neng-neng dhibi' ampon bâdâ kasokanna Allah. Shallallahu ala Muhammad. Molaè ta' sombong rowa. Bhender? Wes. "Wa kama latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha." Sebagaimana Engkau telah berbelas kasihan bil ajinnati, dengan janin-janin fi butuni ummahatiha, di perut ibu-ibunya. Coba, Abu Zaki. Ma' odi' jhâ' nyongsang. Kan nyongsang. Jhâ' cèthak bâdâ è bâbâ, soko bâdâ è attas, ta' ghun can bidan, pas ngoca' bidanna, "Normal èko." Iyâ, normal la. Bhunten normal, ghi. Wah, normal dâ' remma. Cèthak bâdâ è bâbâ. Sokon bâdâ è attas. Normal. Laèn kabâdâ'ân. Kalowar ka bhumè, bâdâ è ka'dinto. Alhamdulillah nèka. Cèthak la bâdâ è attas. Sokon la bâdâ è bâbâ. Mangkana neng dâlem penafsiran, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Fi ahsani taqwim itu dalam bentuk terbaik itu apa sih manusia itu? Katanya bentuk terbaik dari manusia itu bila mana beraktivitas dalam keadaan berdiri. Dhâddhi, buktèna jhâ' manossa nèka èbentuk palèng baik, ka'dinto mon aktivitas manjheng. Mon laèn kan arangka'. Ajâm, sapè, embi' kan arangka'. Ketthang arangka'. Manossa nèka manjheng, kadhibi' rè manjheng. Mon bhuto, buru. Bâjâ kan ngala' bhârâng, jhâ' mon pagghun dâ' sapèkkèrra jârèya. Mon ngala' bhârâng, ompama è bârâmma, pas manjhengnga dâ' iyâ, yu. Iyâ kan napang sambi arangka' rowa. Sala ko' iyâ. Mara mon sala ko' toron, yu. Iyâ kan ngabâlâ-bâlâna ko'. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Èpabâli polè bân ko' dalam bentuk terendah. Sèra bentuk terendah nèka? Sapopona Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sè koca' bentuk terendah ka'dinto ponapa? Èlang akal. Apa èlang akal nèka? Apa ro ya? Pikun. Apa mon neng dinna'? Linglung. Ngalolè. Linglung. Ta' padâ, tè. Mon linglung ro kèng mabuk, dâ' ro linglung. Ngènom apa ro, bu-mabukan, ghâbây, dâ' iyâ ro linglung. Nge-fly ro nyamana. Sèdheng. Capo' topi miring, ro. Jhâ' topina miring, pas miring ongghu. Ma' terros nèka alangan tangar bus, pon. Nèka kaulâ bân sampèyan, ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ bân sampèyan nèka bentuknya terbaik pas èpabâli. Akhèrra ponapa? Mèrèng. Ngalolè. Sampèyan terro ta' ngalolè, ya? Ongghu. Siap ta' ngalolè? Siap. "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Orèng sè ta' ngalolè nèka èjamin sèra? Orang yang beriman dan beramal soleh. Sèra nèka amal soleh nèka? Amal soleh apa? Dhâbuna Ibnu Abbas, baca Al-Qur'an. Dhâddhi, mon orèng istiqomah maos Qur'an, ka'dinto insyaallah èpasalamet dhâri ngalolè. Karena apa? Karena mata yang melihat mushaf Quran itu ada energi yang masuk ke mata sampai masuk ke otak. Luar biasa. Mangkana, neng dâlem Tanbihul Ghafilin, Asy-Syaikh Nashr bin Muhammad As-Samarqandi, dari Samarkand, dari Uzbekistan. Ghulâ sè pahapal di Uzbekistan pernah pakala Indonesia sepak bola, ro cermet kok. La karè ta' tèdung, bah kala. Buta iyâ. Syekh Nashr bin Muhammad As-Samarqandi, ka'dinto ternyata menyatakan bahwa ngabâs mushaf Qur'an nèka la ghânjhârân, ngabâs tok. Jhâ' bâca, jhâ' ngabâs, la abâs, yo. Buka polè la abâs, deh. Mangkè ta' ngajhi, aro la ghânjhârân dhâri hebatta Qur'an. Sami persis ajunan mènabi dâpa' ka Mekka. Mandhâr dâpa'a. Amin, amin, ya Rabb. Mandhâr dâpa'a. Kalabân cara sè normal, jhâ' adhârâ. Mangkèn bâdâ'ân sè adhârâ. Jhâu, la jhâu. Enjâ' kana' ro, sapa ro nyaman ro? Sè ngoca'an, jhâ' nya-tanya'an, jhâu, jhâu kok jhâu, jhâu. Sapa ro? Edi. Edi Songot. Can Edi Songot ro, jhâu kok jhâu, satèya jhâu, kok. Jhâ' nya-tanya'an nèko. Empon jhâ' adhârâ. Empon, tako' abâli ghân ngolèk. Dhi budina, bah, abâli ghân ngolèk, abâli ka Bentar. Sana dâpa' ka Bentar, bah, ngoca', "Ma' seppè Mekka, èko." Jhâ' ka' Bentar. È Bentar kan bâdâ ka' becek rajâna lewat jalan. Ya seppè maghi nyèyom Hajar Aswad 80 kalè. Mon Hajar Aswad Bentar. È compo' bâdâ kèya mangkèn. Masjid abentuk Ka'bah, èjhârngè'. Lao' jalan. Entar ka Ka'bah dhissa', seppè. Mandhâr dâpa'a. Mandhâr dâpa'a. Iyâ dâpa' umroh rowa. Ah, dâpa' umroh haji, tèngghi, ya, iki. Alhamdulillah, mandhâr bisa. Amin, ya Rabb. Jadi, mèyan, sih, gila. Lebur, ya. Padâ terro kabbhi rè haji bân umroh, tèngghi, rè. Dina jhâ' mèkkèr ongkos. Karena bâdâ orèng ta' andi' ongkos dâpa'. Bânnya'. Empèyan sala dâpa' ka, sabâ' ngabâs Ka'bah. Empèyan makè la ta' tao polè ghânjhârân. La, abâs dâi. Dâ' remma sè abângon dâi, yo. Jhâ' mon è roma, ro bâta, ro bâdâ semmèn, ma' dinna' dâ' semmèn, yo. Ya, ya coba, boleh. Itu ada energi. Padâ empèyan ngolatè salèrana Habib Abdul Qadir, ghi, pon. Itu energi. Energi. Karena mon orèng sè parlo dâ' ka junanèpon Allah ka'dinto, ya olatè bân sampèyan, ka'dinto bâdâ energi. Najjhâ'. Èngghi. Mon ghulâ ada, ada. Jhâ' abâs malolo. Padâ dâ' ghunana kèya dâ'. Palèng pagghun ngoca', "Aco rajâna lempo ma' Kè Musleh ro iko." Iyâ, jhâ' la ngakan tok ghulâ. Èngghi. Wes. Cocok. Jhâ' lempo ya, Bu, ki. Ijâ' ngakan malolo ghulâ, Bu. Wes, sè salfok. Wes. Empèyan mangkèn sè hadir ka'dinto, malar moghâ terrosa sehat. Fisik sehat, jasmani sehat, rohani sehat. Mangkèn nèka dâpa' ka sèttong zaman, bânnya' orèng fisik sehat, kèng rohanina ta' sehat. Bentuk nèka manossa, kèng kalakowanna tan-sètanan. Mara mon ta' parcajâ. Engkèn ghâllu, marèn kita bahas tok materi ghi. Torè mon ta' parcajâ. Bâdâ mon orèng è kanto, mon orèng alako kabhâghusân èco-koco. Bânnya' ta' bânnya'? Buka bânnè ghun èco-koco, dhâng-kadhâng èca'-koca'è bâdâ tadâ'? Èya-cèyaè bâdâ tadâ'? Bân noro' muslimatan, bân ngoca', "Wuh, la seragam polè." Bhender? Sala noro' majelis sholawatan, bân ngoca', "Wuh, ma' la majelisan ètto'." Bârâ' majelisan, tèmor majelisan, laos majelisan, dâ' lakona dâ' iyâ. Aro biyasana mon orèng sè dhâggi' lebur ca'-ngoca' ghânèka, kadhung sadar, wa sara'an, ro. Ghulâ compo' bâdâ majelis istighasah. Rèng-orèng mon entar ghuru nyambi aèng. Padi-budina orèng bâdâ sè ngoca'è, "Wo, entar ka Kè Musleh nyambi aèng, nyambi aèng." Mangkèn nyambi galon. Sè nyambi galon ghânèka, karep sè nyambi galon ghânèka lambâ' sè ngoca'è na'-kana' sè nyambi aèng rowa. Mangkana orèng jhâ' ca'-parocca'. Orèng bâji' nèka asatengnga bhâi. Orèng senneng asatengnga bhâi. "Ahbib habibaka haunan ma. Asa ayyakuna baghidha." Cintai orang yang kau cintai itu sedang-sedang saja. Kenapa? Suatu saat khawatir jadi musuhmu. "Wa abghid baghidhaka haunan ma, asa ayyakuna habibak." Bencilah orang yang kau benci itu sedang-sedang saja. Khawatir suatu saat akan jadi kekasihmu. Haram todus. Ongghu to', nakarè lambâ' dâ' matandhâ, wah. Ongghu todus. Siya, ta' kabeccè'an. Ya Allah. Mantan anyar, ta' kabeccè'an, sè binè' wah maso' ka dâlem kamar, wah èkancèng labângnga. Sè lakè' la tèdung neng lowar, la ta' bisa maso'. Polana ollèna èjhudhuwaghi kowa. Dhu, la temmo sè dhiyâ la andi' ana' ennem. Dha! Dhu, ma' ta' todus. San lè rasanè polè wah ngoca', "Dâ' remma lambâ' sè ta' endâ', ambura, ambura." Èra. Ta' todus. Jhâ' rasa todus. Bhender. Dhâddhi sè saè dâlem sedang-sedang. Ausatuha, roh. Apa bhâi mon bâdâ, mon bâdâ apa ya? Bi-lebbi ro ta' lebur. Raddhin ghâllu. La. La, la. Empèyan mon ta' kowat, nyo'-nyo' atèna empèyan. Akabin bân orèng binè' sè raddhin ghâllu. Huh, la. Perawatan berrâ'. Ah, berrâ', berrâ'. Pokokna berrâ' dâ' iyâ la. Berrâ', berrâ'. Ta' ano, jhâ'. Apa ro, iyâ? Ta' bisa adaptasi kita, ro. Bhender, heeh. Aro bisa-bisa tukallifuna ma la nutiqu. Tukallifuna ma la nutiqu. Bisa-bisa dia itu akan memberikan beban kepada kita yang kita sendiri ndak mampu, gitu loh. Bâ ma' èssa bân, Ka'? Ta' mella ta' mampu, jhâ'. Empèyan andi' lakè ghânteng ghâllu. La, la, la. Bânnya' rèng terro. Ella, bânnya' rèng terro. Heeh. Jhubâ' ghâllu. La, la. La, la, la. Ruwet, ruwet. Ghellâ' sabiyasa, dhing-seddhing, ro. Dhing-seddhing, ro. Ghellâ' mon, mon, iyâ. Dhing-seddhing. Iyâ ngangko' rèya la. Kèng cora' bânnya'an jhubâ'. Èngghi cora' bânnya'an jhubâ'. Kèng ta' arapa makè cè' jhubâ', jhâ' engko' padâ ana' embu' ghi. Iyâ ma'na polana. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tapi untuk laki-laki, wahai santri, dengarkan saya. Laki-laki itu rata-rata disenangi oleh wanita itu bukan karena ketampanan, tapi karena kecerdasan dan kealiman. Empèyan bhindhârâ, mon alim empèyan, ongghu bânnya' binè'an terro. Sè la jhubâ' pas ta' tao apa, la rèya sè ruwet. Dâ' remma rèya. Dhâddhi, carana bhindhârâ ghâmpang, lagghu' pasoghi empèyan. La bânnya' rèng I love you mendadak. Wah, bâbâ huhuy, iku. Mon ghânèka pèssè, I love you mendadak. Huhuy, iku. Maso' kèya komèng dâ' enna'. Coba, empèyan mon alim bhindhârâ, mon alim pas cerdas, di atas rata-rata, ro, ghâllu. Bânnya' rèng anu, ongghu. Ongghu, ya. Empèyan kèng ghâllu. Dâ' remma ko' sè ngoca', jhâ' kata ko' sala. Polana menyebut orang, ndak boleh. Coba, empèyan nèka mangkèn sè hadir nèka, para rabu. Kan segghut menyaksikan bâdâ orèng alim, tapi ternyata rajin raddhin. Yâ, apa sè èkaleburi dâri ustad padahal bâ' jhubâ'? Yâ, ka alimna, ron. Ghulâ mon apidato bânnya' orèng ngeng-cengngengngen. Wah, cengngeng rèya. Acara kèng nyepo ap-sa'ap, bro. Terpesona. Ya Allah, lakè'an ngoca' dâri papolè binè'an. Wes, ini lagi. Papènter, pènter. Sampèyan pènter. Pangoca', "Kaulâ la ajhâr, Kè, maksudnya la bhâjâng, kèng ta' lem pènter." Tenang. Tenang. Dâremma carana, mandhâr sampèyan ollè barokana. Barokana ru-ghuru sè bâdâ. Mon jhâ' la ta' bisa bâdâ remma. Èthok-thok ka dâina. Santrè kamma sampèyan? Habib Hasan. Allahu Akbar. Oh. Cè' ler-meller, cè' ler-meller. Terutama yè, nah. Cè' ler-meller, yè. Sampèyan malan mondhuk, yâ, Habib, wah, yè, yè, wah, ler-meller, cè' ler-meller, yè. Èpètes bân kèya. Ta' mon sampèyan mondhuk ka kèyaè, sampèyan tako' samèta sampèyan. Mon padâ Habib, èpètes sampèyan. Ghulâ andi' kèya santrè Habib, yâ tako', Pak. Ah, ruwet ka ghulâ. Tello'an è roma, adhu, wah, mondhuk è roma, adhu, palang, palang, jân ghulâ. La bâjân ngajhi la ta' ngajhi. Èghighirna dârem. La molèya. Pulang kèyaè, kok, adhu, la molèya polè. Iyâ, Bib, iyâ, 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 iyâ. Ada apa, yâ? Haul, yâ, iyâ, iyâ. Lo temmo la para' sabulân molè. Waduh, dan ada haul sampè' sabulân, yâ, kok, kok. Aghellâ'ân, kok. Bâdâ remma. Sè engko' bânnè, yâ. Iyâ, mon sampèyan mondhuk sè è dâlem HP, èpèt. Dan awal, mèyan. Nyuk-nyuk, mèyan, malam. Yes. Arèya. Mon jhân mau cora' iyâ, iyâ. Jhâ' ler-meller, yâ. Kopènter, mèyan. Cerdas. Hadis ro paapal. Paapal, apal bârâmpa, yâ. Nadhafatu minal iman, menurut lo. Sè lebur bâdâ na'-kana' mondhuk nolès an-nadhafatu minal iman. Kaligrafi mapan. È bâbâ sampat tok. Bârâmma rè jhân ko' kebersihan termasuk dari iman, tapi kotor. Alhamdulillah. Sampèyan mon alèm, molaè mangkèn, pong-pong ghi' sampèyan nèka ghi' tadâ' sè rok-ngèrok. Tidak ada yang membebani sampèyan. Sampèyan kan ghi' ta' andi' otang ka bank. Mon andi' otang ka Bank Oser, Bank Mekar. Oh, ya Allah, maca Fatihah teppa' ka tahiyat. Aduh. Jhâ' raka'at la ta' ètemmo, yè. Raka'at ta' ètemmo, yè. Apa raka'at tello', apa empa', deh. Sampèyan sekarang kan masih ndak punya istri, ndak punya anak. La, palèm sampèyan. Lajhâr bhâbhâjheng. Wah, jhâ' rèng wa aèng, ro, aèng. Tes, tes, nètès terros. Alobâng. Alobâng bâkon. Iyâ, laona. Pabhâjheng. Muslèh dulu, yè, gendheng, yè. Kèng sè bâkon. Jhâ' ghellâ' padâ gendhengnga. Gendheng dulu, ya. Yang semasa dengan saya itu di Nurul Jadid itu tahu siapa Musleh itu dulu. Bodoh, ya. Ya, kèng mon rèng terro, nyaman rèng terro. Kan mon rèng terro maksa. Ya, betul, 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 betul. Bârâmma ro, ya? Man jadda. Aduh, jhâ' apal jadi ya. Sapa sè bhâjheng, ollè. Sapa sè bhâjheng, ollè. Ya, man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa. Ya. Alah. Jhâ' kopa'i, Lè', apalagi jârèya. "Man kana awwaluhu maksa bisa." Aro, yè, aro, aro. Padahal ko' ghi' bhuru ngabâlâ, wa' la lopot, ro. Aro mon mèkkèr setoran. Ghi' bhuru sè terakhir la langsung bisa èko. Apana sè bisa? "Man kana awwaluhu maksa, fakana akhiruhu." Iyâ, deh, apalagi jiyâ. Aja. Bhâsa Arab koca' jârèya nyaman, yâ. Mon sè bhâsa Arab ongghuwân sè ghi' bhuru "man jadda wajadda" rowa maksodda. Itu tolès bân iyâ kèna, yâ. Tolès, tolès, tolès. Dâ' remma nolès, yâ. "Man kana", tolès. Lu neng-neng sè laèn. Ko' ghi' ngajhârna, iyâ, iyâ. "Man kana awwaluhu maksa." Tao nolès maksa, yâ? Maksa. "Fakana akhiruhu bisa." Tao ka bahasa anu, terjemahna tao? Barang siapa yang terbiasa, maka dia pasti bisa. Sia. Ya Allah, arè ngajhâri na'-kana' pondhuk. La èlang Bu' Sabiyah. Kholla Bu' Sabiyah la èlang ngajhâri maksa. Ya Allah, alhamdulillah. Èlmo dhi ghulâ kènè, yâ. Apalagi nè, Fatihah ka ghulâ. Dhâddhi ghu' lagghu', kama qala Musleh Adnan min Madura, kama qala almarhum Musleh Adnan. La matè, yâ, mon sampèyan la dhâddhi penceramah. Mon sampèyan la dhâddhi penceramah, ghulâ ta' kèra odi', la bhâkka ghulâ, pon. Pakon, kama qala almarhum Musleh Adnan. Iyâ, iyâ, neresi. Mangkana. Lembur, ayo. Ya Allah. Akhèr ghulâ mèlo ghânjhârân kènè sampèyan, yâ. Pas temmo bâdâ kèrèman, pas di atas. Bisa, bisa, bisa. Wah, la bârâmpa mennit la? Ah, pan 10 mennit. Ma' bâdâ jam rosak dinna'. Ollè 35 mennit. Ghulâ sajjhâm paham buwè. Ghulâ polana langsung ka Bondowoso. La, jhâ' rang-korang, yu. Mon korang, mayu mondhuk ka roma. Selanjutnya, ambu bencong. Selanjutnya, kita setelah pindah dari alam dunia kento, sanapa taon? Mon batasan namong 60 ka 70. Wa aqalluhum man yajuzu dzalik, sedikit yang melampaui dari 60 ke 70. Dhâddhi, mon sampèyan la omor 75, termasuk sè sedikit. Manossa antik, sampèyan. 75, 77, 78, 80, antik, sampèyan. Sè biyasa rè, 60 ka 70. Kadhâng ghi' ta' 60 la èkonè'è. Ghulâ ri'-bâri'na bârâ' èkonè'na. Kèng ghi' pabâli polè, alhamdulillah. Jhâ' anu dâpa' ka kanto ghun karè foto, karè pon dâteng din-dâdina jhâ' anu. Jadi, hasadu ummati, wa fi riwayah, a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Panennya umat saya itu dipanen, meninggalnya itu antara umur 60 sampai 70. 60 ka 70. Tapi mon masalah kesehatan, jauh dibandingkan orang terdahulu. Huh, mon lambâ' sehat. Anapa? Ta' tao ka obat kimia mon lambâ' kan. Abâ jhâ' rèng lambâ' tatandhung loka ètandhungngaghi ka calathong. Iyâ, dulu. Ko' ghâjâppo ghi' itu. Kèng loka ètandhungngaghi ka calathong ro kerrèng. Mon mangkèn, jhâ' tandhungngaghi ka calathong. Infeksi. Bu, mon ta' apa ro nyamana? Tetanes, Pak. Huh, pas maropo, pas meninggal. Waduh. Dhi, mon malambâ' jhâ' rèng kabbhi tadâ' sè èobat. Mon mangkèn kan, coba, setiap makanan yang ada expired, kadaluarsa, itu berarti ada obat pengawetnya. Kita makan itu. Seperti kue-kue loh. Kue-kue itu kan mangkèn ana bârna kan. Ana bârna ghuru bânnè bârna asli, pewarna itu. Berarti ghulâ bân sampèyan ngakan pewarna. Mon lambâ', pewarna tidak. Dhâddhi mon enga', napa nyamana? Pandan. Kan èngghi kan? Asli kan? Mon mangkèn kan pewarna. Duh, ta' onèng la. Lambâ' rè sè ta' asli, lambâ' ghun ano, ghulâ. Ngangghuy sari manis. Arowa ghun sari manis lambâ'. Dhâddhi lambâ' ro ghun ngènom mon sari manis pas bâto'. Cèkè kanton è, ngrekker. Arowa sè ta' asli lambâ'. Bâh, mon sè anyama messa', messa' ongghuwân, mon mangkèn bânnè messa' ongghuwân ollè nokeppan, wa. Bhender? Karbit, wa. Dhu jhâ' ajâm 40 arè sambelli kèna. 40 arè. Huh, ghâjâ' saporana tamanco' è dhi-komandhi. Èngghi kan? Paèbelli, èkakan. Ghâruwa kan ollèna konsentrat, ro. Berarti ro ngakan konsentrat. Ngakan molo. Kan bung-ghâlembungan bân ghulâ nè. Obat malolo nè. Èngghi, pasca operasi ghulâ. Pasca operasi, pas bung-ghâlembungan. Yâ, obat malolo. Kan mangkana, dâ' remma carana. Mangkana sampèyan baca-baca sholawat itu, sholawat tibbil qulub, sholawat syifa, dan lain-lain. Baca malè, sehat. Karena jhâ' dâ' budi nèka bânnya' panyakèt mon kadhung nyerrang mangkèn pas rèpot tambhâna. Anapa? Duka ngarapon Allah, pon dâri bânnya'na maksiat sè bâdâ. Napa sè ta' kalowar mangkèn jhâ' bânnè ghun maksiat, mangkèn buksiat kalowar. Bânnè ghun emma', embu' mangkèn. Buksiat. Ummud dawa mangkèn. Ummud da. Dhâddhi embuksiat. Buksiat, panyakèt mangkèn, panyakèt mangkèn. Ummul maksiyah. Èberri'na conto bân ghulâ. Jhâ' remma, yâ. Ghulâ marèngès mangkèn ka tèngkana orèng nèka. Ghulâ malemma neng daerah ghulâ, mangkèn la maso' berita di mana-mana. Ghulâ èstona todus ghulâ. Bâdâ orèng èobbhâr. Patè'èn èobbhâr, Pak. Kan sampèyan maso', kan? Èngghi, ghuru dâjâna compo'. Ghulâ parappa'na bâdâ parjhâlânan malemma. Ghellâ' pagi, ghulâ ngabâs. Duh, apa polè, rè? Ternyata ditengarai asmara. Asmara. Ada orang ketiga, roh. Mangkana ko' minta tolong ka bu'-embu'. Wahai para ibu yang sudah punya asmara, jangan cari asmara lain. Tako' èobbhâr kadhi sè malem, roh. Èngghi, polana mon orèng nèka dhâng-kadhâng mon la kadhung totop pèkkèrra, sapa sè lang-ngalangna? Mon la kadhung sètan sudah menguasai, betul? Lebih bagus dâ' remma, ngastètè, hati-hati itu. Apa jhâ' dhâ-padhâ, ra? Biyah. Jhâ' pabrik sèttong. Mon ghi' la cè' terrona nyarè ka sè ta' andi' lakè, kan iyâ. Mon ghi' cè' terrona, jhâ' pas entar ka binèna orèng. La neng-neng, la neng-neng, la neng-neng. La neng-neng. Neng-neng, la neng-neng. Ngètèk, la ngètèk. HP-na pa vibra. San la tèdung lem-malem, pas sabâ' bâbâna bhântalla. Pas ghuli. Drrr. Pangoca', anu nelpon. Sè lakè anganga. Arapa ma' anganga? Lesso sè alako. Sè lakè alako jheng-bhâjheng, ra'-berra', demi kaangghuy menghidupi binè, demi kaangghuy menghidupi ana', sè binè akhèrra maèn bur-lèburân bân lakèna orèng, ta' kèng korang ajhâr. Emma' bâdâ rèng aghigghiri la' ghâghellâ', yu. Berarti kodâ' mandin. Adâ' tek-ngètekna rèng dinna' rè. Ambuwi. Ghârighi' jârèya ambuwi sè. Apa kabar, Yang? Duh. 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 Ma' lesso diriku ngabâs kelakuan dirimu. Kènèserrè ro sè lakè' sè alako sampè' dhung ta' tatèdung ro. Sè sampè' mèkkèr anu, pas ngoca', "Jhâ' rèng anu, jhâ' rèng anu." Waduh, ma' kasta jân la towa ghi' buru kasta, ma' ta' lalambâ' sè ngoca' kasta. Bhender? Èdingngaghi. Bila mana itu sampai terjadi perceraian, orang yang menjadi orang ketiga ketika ternyata pas akhir empèyan akabin, belum tentu lebih baik daripada yang pertama. Arè pas dhâggi'ân tang pidato rè potong. Sanè potong bâdâ netizen pas ngoca', "Jhâ' bân-sorbân mon abhânta. Enten dhi' ghulâ lebbi bhâghus." Iyâ. Ta' tarèma, Nom. Kalau bisa, mon apèsa, pèsa baik-baik, dengan cara yang baik-baik, bukan diawali dengan kerabat berperselingkuhan nga' kènè. Monggo ya, torè, kèng la bânnè pastè. La bin-kabin, pèt-rampèt, la jhâ' iyâ, kola ta' noro'-noro'a. Tapè ketika nga' nèka, sèra sè takerjhâ' nèng noro' takerjhâ' nèng makè bâ'-abâ'ân. Abâ' èangghep toko, makè la koto. Noro' takerjhâ' nèng. Huh, pas yobbhâr-yobbhâr, ya Allah. Tapè ghulâ rèpot kèya. Ghulâ tidak mau menyatakan itu benar, itu salah. Salah. Secara hukum pemerintah salah, secara hukum agama salah. Tapi mohon maaf, hal-hal yang terjadi seperti itu karena diawali pekerjaan, yaitu karena disakiti oleh pasangannya. Dalam, dalam. Sè kowa pidato ngoca', "Dalam, Kiai," kowa. Anu, ya, nyok-nyok, ya, nyok-nyok, nyok-nyok. Coba, daerah. Ollè ghulâ ngabâlâ. Bismillah, Abbas Muslim. Empèyan mangkèn mon parappa'na ta' nyaman, pèkkèrè lambâ' ghi' parappa'na nyaman, Pak. Enten ongghu. Empèyan mangkèn mon parappa'na mangkèn è dâlem kondisi terpuruk, kèngaè sampèyan tidak pernah langsung terpuruk, lambâ' empèyan pernah jhâjhâ. Empèyan nèka mon bân pasangan harus menerima apa adanya. Ta' nyaman mayu, nyaman padâ mayu. Abâ' mellas mayu, abâ' bhunga mayu. Bhunga siap berdua, mellas siap berdua. Ma' ghun pèra' bhungana malolo sè siap berdua, mellas ta' siap berdua. Ta' kèng pappa'na ta' kaè jârèya. Ghellâ'. Lebur, iyâ, iyâ, lebur, iyâ. Iyâ, lebur. Ta' pidato ngaènè situ, ya. Apalagi sè ghellâ' "Man kana awwaluhu maksar." Dhâddhi, mangkana, duh, ta' tao. Orèng rè ta' kèra pas dâ' iyâ tok. Ta' kèra pas jhâjhâ malolo, pagghun bâdâ dâ' iyâ. Lah, parappa'na sanèka, ghuru kèngaè sè parappa'na dâ' iyâ rowa. Enga' sampèyan mangkèn mellas, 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 lagghu'-lagghu' jhâjhâ. Srat, jhâjhâ. Sala jhâjhâ, ka orèng rowa mon parappa'na jhâjhâ, makè bâ'-jhubâ' ghântheng. Makè bâ'-jhubâ' ghântheng mon parappa'na jhâjhâ, bhender? Kabbhi entar, kabbhi entar. Tapè kèngaè, siapa yang mendampingimu sejak dulu ketika sampèyan mellas? Wong dia datang bukan karena kèng ta' cintana bân èsto ka sampèyan. Jhâ' rèng ghânèka datang kèng karena, bukan kèng karena ketampanan sampèyan. Kèng ghânèka dâteng kèng polana pèssèna sampèyan. Ghu'-lagghu' sampèyan san la apes, nyarè sè lebbi andi' pèssè ghânèka. Betul? Ma' abhânta rèya ko' molaè ghellâ'. Berarti dinna' bânnya' dâ' iyâ enna rè. Kan berarti sampèyan ta' osa ajâwâb, kan akopa' berarti mengiyakan. Bhender, bâdâ tadâ'? Kalangkong. Sampèyan ma' ngoca', "Sèrè sè ngabâdâ ka sampèyan, ngoca'." Bilâ ko' sè ngabâlâ jhâ' ko' dâpa' dâ' apa? Yâ, ghulâ ghi' ta' ngakan napa kan lagi, Bro. Ghulâ langsung ongghâ ka attas. Adâ' rèng la ngabâlâ apa? Ma' bisa sanèka. Yâ, sapa sè maghuli colo'? Sapa sè maghuli lisan? Sapa sè maghuli jhilâ? Mon ta' kèng bân Allah. Èpaloppa Musleh. Paloppa napa? Èpaloppa dâri materi yang akan disampaikan. Pangara nyampèyaghi bab patè. Padâ bâ' ghânèka. Kan berarti ada sesuatu yang harus disampaikan. Bener, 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 bener. Sesuai napa bhunten bân kenyataan? Sakalangkong. Yâ la, mayu molè la. Berapa menit la? 55? 45. Kurang 15 menit. Molaè ta' cè' anu rowa, mon sajjhâm, alhamdulillah, ta' larang, ta' modâ. Lah, ta' bânnya' ghellun, sedang-sedang saja. Ausatuha, ya. Ausatuha. Ayo, ya, mau terus, ya. Apa la, yâ, sè bânta, yâ? Salawatè ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan ta' langkong. Nèka la ta' bisa ngambuwâghi tatangghâ. Ma' sanèka, karna ghulâ bân sampèyan mon mellas è dâlem kobhur la ta' bisa ngèrèm pessen. Ma' anapa, kè? Inqata amaluhu, la pegghâ' amalla. Dhâbuna Habib Abdul Qadir ghi' buru dâ' remma. Iro la. Sedekah apa bânnya' pompong ghi' odi'. Èlmo. Mayu ngajhi pateppa'. Dhâbuna Habib ghi' buru. Sè nomer tello' dâ' remma. Mayu ana' didik malè dhâddhi ana' sè saleh. Jadi, nèka sempenan. Sempenan, sedekah, sedekah jârèya, pasèpa'. Asedekah mèyan, kèng malarat sedekah nè apa? Èman. Èman. Sè katako' orèng rè ghun sèttong, tako' dâ' ghântèna. Iyâ, mon èpabâli. Mon tadâ'. Ta' patompes rèng. Kan begitu kan? Khawatir kan? Walaupun Allah ajhânjhi, "Fahuwa yukhlifu." Allah sè aghântèna, pagghun orèng nèka pagghun ghi' kobâtèr. Tapè nga' malem mangkèn kalabân nyèbuna Bu Sabia, tuan rumah kajâ' sadheka'an bânnya', dâri tarèma. Dâri ghântèna sè rajâ'ân. Nèka luar biasa panèka. Sampè' asadhekah panèka, mon 1000 arè panèka ta' toman kèr-pèkkèran. Sè kèr-pèkkèran mon makabin ana'. Mè' temmo jhâ' kèr-pèkkèran, buku tebbel. Pa' Rohana nyabâ' 50, Bu. Bu Siti nyabâ' 100, terros èbitong. Buku tebbel. Buku tebbel. Nangko' mantan, rajâ, èkabbhiyâghi. Èlang orèng apa? La matè lampu, la ta' ètemmo jhâ' bâdâ è dimma. Dhâddhi sampèyan nèka mon nyèbu, kajâ' sadhekah èkabbhiyâghi. Ta' pernah, bhunten, bâdâna la matè. Dhu, ngambi' bârâmpa, dâ'. Mon 1000, kabbhiyâghi, ta' pernah. Bârâmpa bhâi, kabbhiyâghi. Kenapa? Persembahan kepada kedua orang tua. Betul? Geng, perhatian. Semua pekerjaan yang kita lakukan itu manfaatnya kembali kepada kita. Dhâddhi, mon sampèyan nèka lebur, nalèkana rèng seppona nèka sobung omor, pas lebur abârbâin. Ghu'-lagghu' mon matè sampèyan èrebbhâi, mbè. Ta' kèra kaloppaè, ten. Anapa? Karena padâ bân sampèyan onèng mon terro pao ngangghuy ghâlâ. Èngghi. Mon rèng ghâlâ ghuru dâri attas apa èarjhu ka bâbâ, apa dâri bâbâ ka attas? Dâri bâbâ ka attas. Duas. Sala ghâgghâr paon, ghâgghâr ka bâbâ. Padâ begitu. Kita nèka ka rèng seppo, ngaholen, ngaholen, ghâgghâr ka bâbâ. Artinya napa? Na' poto kita bhâkal èmot ka kaulâ bân sampèyan. "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bâ'na ka bângaseppona, maka ana'na bâ'na bhâkal bhâghus ka bâ'na. Itu namanya hukum kausalitas. Apa hukum kausalitas? Hukum sebab akibat. Sampèyan noro' kompolan, sala nangghâ' ta' patè bâdâ rèng entar. Pangoca', "Arapa ma' ta' entar orèng?" Karna sampèyan jhughân ta' toman entar. Bhender, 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 bhender. Arapa orèng roma kompak nolongin? Karna mon bâdâ orèng pot karèpotan, empèyan lebur nolongin. Kèng sè bânnya' rèng-orèng mangkèn atamba pekerjaan, bânnè nolongin, tapè nolong. Bâdâ orèng mabâdâ 1000 arè, jhuko' èlang. Kan bânnè nolongin, nolong rowa. Mabersè nyamana. Heeh, ngangghuy dinas kebersihan tuh. Ya, mon nolongin, arowa berarti abhânto. Mon nolong, arowa berarti matompes. Matadâ'. Empèyan mon lebur nolong orèng bhâkal ètolong, apa no? Dhâddhi, mon Allah makon, "Ayo saling minta bantuan, ayo saling membantu." Ngangghuy tafa'ala. Tafa'ala itu musyarakah. "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabri." Saling berwasiat. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling membantu. Jadi saling, berarti tidak mono. Tapi apa? Ada interaksi. Jadi nga' ghulâ pidato, kadhâng-kadhâng ghi' atanya ka sampèyan. Ada interaksi, biar tidak monolog. Biar terjadi dialog. Jadi mangkèn nèka, ghulâ bân sampèyan nèka saling memahami, saling membantu. Tuan rumah ngonjhâng sampèyan, bi' sampèyan èarghâi sakalangkong. Atas nama tuan rumah, sakalangkong. Tuan rumah makè nya' pèssèna, mon pas tadâ' sè entar pelengngen. Sossa. Bânnè ghun tuan rumah sè sossa, makè Musleh sossa. Arapa? Ghilâ mon pas bânta kadhibi'. Apa ghilâ, yè? Mon pas bânta kadhibi', ma' nyarè lako. Pojhur bâdâ sampèyan. Masa' mon pas empèyan bânta entar pas ghulâ. Sè molja para lama. Sè molja para teker, para terop dan para terpal. Marilah kita sholawatan bersama. Sallallahu. Aduh, dâ' orèng sakalè. Dhâddhi pojhur bâdâ sampèyan, dhâddhi interaktif, dialog nèka nyaman. Lebur. Nèka berkesan, yè. Dhâggi' sampèyan san molè. Sana anu, pas bâdâ sè apal aghin. Bâdâ sè lucu, yè. Dhâggi' ta' apal pas san molè, loppa. Yè, jhâ' la ta' apal, pas loppa. Lebur. Sala la ta' apal, pas loppa. Dhâddhi, mumpung ghi' sampèyan, pabânnya' ngapal aghin. Kaulâ mènta du'ana, Èbhu Sabiyah sapora dusana. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ai, ella, jhâ' pas korang malolo. Ko' ampo ngolosot ètemmo orèng nèka marèna. Saporana kaulâ langsung palèman, ta' langkong nyo'on sapora tuan rumah, abdhina langsunga undur diri. Polana bhunten langsung ka Bondowoso dân kaulâ. Polana lagghu' pagi acara è Tapen, pas ghi' terros ka Cerme, pas ghi' langsung Situbondo. Èngghi, ghi' ano, lèn tèmor. Mon pas nginep è kanto, bal-tebal-bal kaulâ sè, agas dâlâ lobâr dhâggi'ân. Jadi demikian, langsung mau pulang dan mohon maaf tuan rumah, bânnè kèng ta' kasokan ka rèng parèngnga sampèyan, dan kaulâ ta' tèghâ binè tako' bucco' bâdâ è attas mobil kassa. Èngghi binè bân ana' noro', polana noro'a ka roma sè Bondowoso. Dhâddhi tako' anu, dhâggi', Pak. Dhâddhi istirahat bâdâ è kassa. Ta' bângal kaulâ ajâgâ'ân. Polana kita èkabhuto. Demikian yang bisa saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخاصة إلى حضرة المرحومة Ibu Sabiyah، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها ووسع مدخلها ونقها من خطاياها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة وأعذنا من سوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sè nomer duwâ', أو علم ينتفع به, èlmo sè bermanfaat. Mangkana andi' ana' pamondhuk, pasakola, manfaat sakola dunya wal akhirat. Sè urusan dunya bi' akhirat, pasakola ana'. Sampèyan andi' ana' samangkèn, conto nga' Pak Salim bân Pak Aziz. Jhâ' sakènga nèka ta' andi' èlmo aghâma, kan ta' kèra ngaholè ibu'en. Napa ibu'en? Ta' kèra, tan bârâmpa biaya du arè. Tapè karna dia birrul walidain, orèng sè cinta ka orèng towa, nèka pon napa malaksana'aghi. Onjhâng para kiai habaib, napa khususnya untuk anu, untuk orèng towana, non. Sampè' è jhâman Ghustè Nabbhi bâdâ sahabat nèka atanya, "Ghustè Nabbhi, bulâ nè lambâ' ghi' bâdâ rèng towa ta' pernah abhâktè, ta' pernah rèken, ta' patè anona pon." Iyâ, nyaman rèng towa kan nemmo bhâi sè aghighi' ro. Teremmat bilâ matè, alur-ghuluran dingano. Bâktona odi' ta' èrèken. Bânnya' ta' bânnya'? Di bâktona odi' ta' èrèghâi, dhâddhi matè ta' tangès, adhung-londhungan. Bâktona odi' ta' èrèghâi. Nèka atanya Ghustè Nabbhi, "Ghustè Nabbhi, napa bisa bulâ abhâktè? Pon rèng towa sobung omor, bapa' tadâ', emma' tadâ'. Napa bisa abhâktè?" "Bisa," can Ghustè Nabbhi. Ta' tertutup. Sedekaè. Ngajhiyaghi Qur'an, sedekaè. Bân sè cinta-cinta karo sampèyan, mon bâdâ abâ'na karo cinta, bapa'na cinta, entarè, non. Nabi Muhammad setiap tiap taon, tepat hari, bulan, bân arèna, bân taonna, Siti Khadijah karo Ghustè Nabbhi makalowar aberri' kaca-kancan, non. Kenal-kenal. Karo pon bâdâ Ghustè Nabbhi, was ollè koca' bid'ah, nèka bid'ah. Mon bid'ah, masè bulâ neng Kanjeng yâ adâ' bid'ah. Sè ta' bid'ah karo Ghustè Allah. Yâ, ma' nèka bid'ah, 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 ca'-ngoca'è ahli sunnah, ca'-ngoca'è. Sè ca'-ngoca'è bhâkal dhibi' dhibi'. Kan èngghi? Bâdâ, jhâ'. Lah nèka termasuk birril walidain ba'da wafatihi, setelah meninggalnya. Ollè non tetep tidak tertutup. Lambâ' empèyan bâdâ korang-korang anu. Dan nèka. Dhâddhi èlmo sè bermanfaat, èpamondhuk ana'na, èpasakola, ollè apa, empèyan nèka bisa tao bhâjâng, bisa tao bâtalla wudu, nèka saghâlâ èlmo aghâma nèka penting. Memang èlmo aghâma nèka èlmo batin. Èlmo batin nèka èlmo sè è dâlem, pèssè dâlemma. Mon orèng nèka kennengnganna Allah nèka manang atè, dhâriyâ, dengki, cinta, bâdâ è atè, non. Bânnè è soko, bânnè neng è tanang, kennengnganna yâ Atè. Dhâggi' bulâ ta' panjang lebar, sampèyan Kè Musleh dâteng nè, pon. Nèka, sè terakhir, napa sè terakhir nèka? Aw waladin sholihin yad'u lahu, ana' sè soleh sè mendoakan. Mendoakan rèng towana. Du'aaghi napa, non? Napa? Karna orèng mon meninggal, nèka jasadda pon èkakan tana napa manerron ètegghu' bi' Allah neng alam barzah. Dhâddhi alam barzah nèka tek-dhetek yaumal qiyamah. Dan nèka penting. Dhâddhi empèyan bi' bulâ, mon bâdâ orèng matè, tahlil pertama sampè' to'-petto', 40, 100, marè 100 naon, 1000, ngaholè pas terros. Nèka dina ahli sunnah wal jamaah, pertahankan, kan. Masè pon HP nèko cem-macem, jhâ' rèken non ka'rowa orèngnga ta' ètemmo, ka'rowa orèngnga memang aghâbây masalah, ca'-ngoca'èn orèng-orèng ahli sunnah wal jamaah jhâ' èdingngaghi. Empèyan ka' ngèdingngaghi rèng ghilâ apa rèng bârâs? Ngèdingngaghi rèng jahat apa rèng baik? Ngèdingngaghi rèng cinta apa rèng bâji'? Cinta nèka nyarè apa? Noro'a sowarghâ apa naraka? Sowarghâ ka'rowa pon sè bhendher toro'. Napa sè bhendher? Ahli sunnah wal jamaah. Lah nèka penting, non. Dhâddhi pentingnga orèng ngèrèm pas terros asholat lèma bâkto nèka penting. Sholat berjamaah, jâgâ nèka jâgâ. Lah nèka ta' berrâ', ten. Ka Allah nèka ta' berrâ'. Tugas-tugas dâri Allah nèka ta' berrâ', non. Ta' ngatèng bherrâs sakintal, ten. Empèyan abhâjâng ngatèng bherrâs? Apa terros asanulap, enten? Kadang-kadang sengka karena urusan batin. Dhâddhi nèka ghi, bilâ orèng matè, tello' nèka sedekah, enga'. Sedekah nèka penting, sedekah jhâlân, sedekah ka masjid, ka madrasah, ka ulama, ka habaib nèka penting. Nèka sè lagghu' sè ngambâ'â empèyan è ajunanna Allah. Nèka bâdâ carèta neng kitab. Nèka bâdâ orèng èmaso'aghi naraka. Bo, èambo' bi' kodhung. Kodhung ambo'. Anu, can malaèkat, malaèkat, sambi dosa, anu, bâlâ. Ta' ollè, kodhungnga ngambo'. Sambi kassa', kodhung nyeggat. Akhèrra lapor, "Ghustè Allah, nèka ta' bisa èmaso'aghi naraka, dâ' remma nèka. Bâdâ kodhungnga." Bâ'iyâ ta' apa-apa la, ka sowarghâ. Aro kodhung aro sè abhilâ, karna rowa molaè lambo', cereket luar biasa, tapè asadhâka kodhung sakalèyan ètarèma bân Allah. Kodhungnga sè abhilâ. Padahal cereket, cerokot, apa polè bân arè' sampèyan? Dâ' nèka, karo abhilâ. Kodhung karo abhilâ, koporo' ka tèmor. Nèka bo penting, non. Nèka penting, sadhâka nèka penting. Dâ' nèka penting, sadhâka nèka penting, kodhungnga sè abhilâ. Padahal nèka ta' onèng arè' bherri' napa, bi' Allah ètarèma kodhungnga sakalèyan, dâ' nèka pas maso' sowarghâna Allah. Pas orèng ngoca' cè' ghâmpang maso' sowarghâ, jhât èpaghâmpang bi' Allah, jhât. Lebur napa orèng maso' naraka, mèyan lebur orèng manjhâksa, jhâ' orèng tatangghâ bi' mon bâdâ orèng ontong nèka atèna ta' nyaman, ta' kantha èmabâi sepèdana bâ'na èlang, iyâ, anu, dhu, nè, nangès menangè toron, ya, atèna ka' kopa'. Allah onèng, non, toron, pèrak dâlem atèna, dulat, dulat, mellè-mellè orèng, dhu, ta' kantha. Anu, iyâ, bhâghus, toron bellis. Dâ' nèka, napa, bulâ bi' sampèyan, can bulâ nèka, cari jalur sè bhendher, pon. Noro' sè bhendher, ahli sunnah wal jamaah, mandhâr kahadirânna bulâ bi' sampèyan, para habaib, para kèyaè, mandhâr lanjhâng omor, mora rejhekkè, bâlâ salamet, tebbel iman, tekka hajhât, èjhâuwâghi musibah zahir batin, bâlâ bâlâi, na'-ana' sampèyan, bi syafaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Cokop saka'dinto bisaos, sala lopot nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.